Punya motor matic, tapi CVT-nya ngorok kayak begini? Nah, samaan nih, kayak motor ini. Tapi kira-kira kalian tahu nggak yang bikin CVT motor itu jadi ngorok berisik kayak begini? Itu apa? Kalau nggak tahu, tonton video ini sampai habis. Jadi, yang bikin CVT berisik kayak gitu, tadi dikarenakan bearing puli belakang yang udah aus. Nah, kenapa bisa aus? Yaitu udah jelas, karena seal puli belakang yang bocor ya. Alhasil, grease yang harusnya melumasi si bearing malah pada muncrat keluar ya. Jadi, bearingnya itu aus. Nah, tenang aja, buat teman-teman yang ngalamin kendala kayak gini, nggak perlu ganti puli setnya ya selama masih sehat kondisinya. Jadi, yang perlu diganti hanya seal dan bearing puli belakangnya aja. Dan jangan lupa buat share video ini ke teman-teman lainnya ya. Terima kasih.